Arombi baite mwanya mwanya rungu rwa mwaburi jwa Azimio ni bathithitie micemanio ya gisiasa muciini jwa Maua kiri igeria ria gukoronia kura aria bonekete kuringira ndebe ngavana Kiraitu kwona kibindi kia biiri. Kagitene o kau utongeria bwa ODM kauntini ya Meru batongeretwe ni mukariri giti wao Ramu Kathata ni bakwendekithia kugwata mbaru uria ugucwaa giti kia useneta ari Murwiri kiumbe Spika Kaberia Rimba kinya kwethirwa ti wa ngwataniro ya Azimio, bakiuga nowe uri na umbani bunene nkuruki ya bangi bonthe. Dennis Mugendi gataririe. Gitumi kia mbere kia atongeria baba rungu rwa ngwataniro ya Azimio gucemania na ngiri cia ekuru ba Meru aja Polytechnic ya Maua Igembe South ni kubaromba na gitio gikinene kuthura Raila Amolo Odinga, ni kwithirwa niwe akubua. Wamama mupo? Wamama mwa! Na ating'ananua na munini wa rais William Ruto uria atwire thirikarine na utiu atethia, indi ni kweja na mawirane ja urongo jatigukinyanira na kuingiia ungumania. Gitumi kingi kiri kiabo kuthura ngavana Kiraitu Murungi kutuika ngavana kairi ni kwithirwa bariuga ngugi ciawe ni ikwonekana na atiumbi kung'ananua kinya anini na bau bagucindana nawe. Ndienda kubwira kwa unyenyekevu kabisa, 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 twakaania, twateni Kiraitu mbaru, tumwe support, ikenda nontu Maua ni iraere municipality. Ithaa ii Maua yitite kwa city, tukiakurukiria Kiraitu tutura nyuma, uria tutwire miaka iria yonthe tutwire nyuma. Na ndaroma nontu bumwe bwa kuritana mwembe umwiru buria tukwenda. Uu ukari nthi au nukumenya no uritu bwa ngavana bweta. Ni uma kana ni urongo? Ndienda tugwatanire buru kinya Bibilia yuga, "Njooni tusemezane." Na gitumi nakio kia ithatu kiri ibebongwa kwiringira ndebe kuthurwa James Mithika Ntongai ta seneta. Pesa ama blanket? Seneta ataleta hiyo pesa hapa mpate yote sasa. Mzalendo Mwenda Mithika kia ubunge Igembe South. Ukaringira muntu kura, nontu muntu uyu kokwenda umutethia, nontu uwe riria akuluka atikuririkana, na ibwonete example iu kinya babu ekuru. Uni nkabutiia ira itawa Mzalendo Transformative Agenda. Mbasari ndiraugire kicieyana wana kinya nkeyana. Ana betu, uni nditu obeya na ndaugire iti ibue. Mbasari kuuma tariki 9 ya Mzalendo batarwa nontu inkumea bwa ntara, kithomo kia day school kirithira ki free of charge, utikuria no iringi. Na Nkirote Felicity Biriri kia murungamiri wa ekuru. National government nara uni bwantuma. Inoo nakuo tukwenda tumie, tunenkere Raila Amolo, nontu itukwenda uchumi bwetu bwa Kenya tubukiria. Bagwatanirite na gwitikaniria mwena jungi nabo atongeria ba ODM kauntini ya Meru, o rungu rwa Azimio, ni baciumiritie na kwamura Speaker Joseph Kaberia Arimba ari uria bakugwata mbaru gutuika seneta tiga uu arungi ta muntu kiumbe. Untu batejaniritie James Mithika Ntongai uria ari o Azimio na kiama kia Jubilee. Batwi, ituronere ka tuthura Kaberia tumusapoti nontu bwa kwithira no ena kithomo gikia, aina economy iria ikomba kurungamira Meru County. Ti muntu uria wita kubangirwa mantu, no umba kubanga mantu na county yetu ita mzuri. Batwi twonete senators baba bangi beyite, ka beyite na ukumia, na ukumanila. Uti ungi uratambua atongeria ba ODM ndene ya Meru, atirimana nabo baromba kura. Itukumenya ndene ya Azimio kwina James Mithika uria witie iti kia Senate na kiama kia Jubilee, lakini atomba ututambua. Na batwi bira Kaberia Arimba bie ndene eke, bira MCAs bonete tamu ijili ndene ya Meru County bamwethia speaker tamu ijili, na bira President Uhuru onete ndene eke, amunenecia ndene ya Kenya, ibio ninya batwi ndene ya Meru County turi atongeria ba ODM tomba kwali twona, na twona uu nuu ukaba seneta wetu. Batwi twina bata mono na kwona quality ya muntu na integrity ya muntu. Riria antu baria athungu baba baeta ciamene, batwi turia twi mashinani tubaicie, nkuruki inya buria bacicie. Indi ugakwithirwa wi muntu mwamba, wi muntu mworwani, wi muntu utitigika kinya nguine iria ukurita. Reka na buria uramatukire wona gatiketi ka utonya, no twakurea aci tukumenya. Kuu riria tukwariria mantu ya independent candidate, turariria muntu tested, muntu akumenyekana. Na antu uyu ni Kaberia, uti mwicie. Nandi nika tugatura tuwe kwi muntu atwira itukurita ngugi cia aibu. Lakini ka ntikwenda kugweta antu bamwe, ukethirwa omene ya muntu. Ukethirwa noibirua ngana ya kiamiria na netherie. Na alafu no winyumeke wona nwa Jubilee kana nwa Jubilee iria ingi, utikwona ni ngui cia antu tukurita? Antu betu tubwiri kuritara antu ba integrity. Ndibacokere nkatho nontu bombitikirie ompa kura cio, na ndombera kura nau ndene ya Meru County, ona aria members ba ODM bari. Wi ndi independent candidate, lakini ndi muchore wa Azimio Coalition, na ciama bionthe biria biu support Azimio Coalition, especially kuthurwa kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga as president, bai na Martha Karua. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.